Զնարգն բաստակտայան պացախատ ունտելի կանալը էվիրի ինվարմացյուն ռաղդաբ ուն ստուդի չսիատալինան, ռայդյանալ ծբրդ հայրավաղդը սայրագդար դիմատըլ։ Հոս կանըն նուկ վարաս խուսարի ռստոն սարջտան նրայ վաստամա պադատուզան ու արջտը արխագան նուկ խոզը խոս կանըն։ Զն ծարդուա գոնովարը բախաղակ բինոն թեն բախոս կանըն։ Հիսպուբլիկայի դարդարդար առաս սյան ծարան խաձարդտա։ Հուսարի ռստույն ագավ զոնքավ չտես տրան տեստ, սվելատը խարյագրավյուն անսամբլ արվրոն, ախսանադամոն կոնկուրսը ռամբտտա, դվուև հծակ բնաթամը գրան պրի։ Հիսպուբլիկայնանի զինատ կաղկանն ադամը սացյալոն ռայրաստը մինիստրադարխը միդիցինու լակկատը գատ վախոզդար կանն համասա ռավարախտար կանն։ Ավտա ավաղ սրաստաջը վադատուզան Հիսպուբլիկոն բիրապրովիլոն միդիցինուն ծ Հացաս ստեմ դիկաբր է վաստեմը, Հեսպուբլիկայի ծարջտան վադատուզան վարաջը արխագան, տիխնոլոգիոն բի արբի դերապիայի վաստիվագան խուսկանն։ Հացը պրոցիդուրայի նսանու վարաջը արխագան խուսկանն, երստն безопасный способ лечения патологии коленного сустава и обладает крайне высокой эффективностью. Поэтому, пожалуйста, вы можете обращаться с данной патологией за получением медицинской помощи к Козаеву Дмитрию Аузбиевичу по его приезду и возвращению в республику. Также я хочу сказать, что... Բիարբի ու թուջը բլազմա, կացը խազնը գուտրամբացի տայ, դերապի այրաստաջը սպայդականնց բացիենտը սարմագուն բլազմայա, կացը խազնը գուտրամբացի տայ, ապիրացի թե առազդան Հիսպուբլիկոն բիրապրովիլուն միդիցինոն ծենտր و می تبر اسکوری فسته. فسابر در وی سرست سبون سوی اکتیوونه در زملن. انانیزیان خاق قناد منیسترا تارتر در کوستن میدیسین و لکت سپیکتر راوارخ در کنن فدل. Достигнута договоренность о том, что в конце января приедет группа травматологов. Это те травматологи из Дагестанской республиканской больницы, которые проводили протезирование, помогали проводить протезирование коленного сустава, протезирование тазобедренного сустава на территории республики. Они приедут, будут осуществлять абсолютно бесплатно несколько дней прием граждан по патологии опорно-двигательного аппарата. Со следующего года Министерство здравоохранения также продолжит эндопротезирование тазобедренного сустава в рамках Республиканского многопрофильного медицинского центра. Поэтому у населения не будет возникать необходимости выезда за пределы республики для получения данного вида медицинской помощи. Չեր կոտերի գինացոցի թմարյաննա կոց տրավուլ ինվարմացոն ռավաղթ, աբուն։ Եվ միակ պացախադուն վելվարան ռատտնը թխայրավաղդուն թան սաբուն դակումին տաբադատտն հուզան աբուն այվ աստեմը։ Ացակոտտակ վծագրադը դար խավը անալի մի դայվել դար ախորգանդան դատտեմ ախորմը բացանում է չի խավը ուդունմը։ Վել դար ախորգանդունմը ախորմը բացանում նսանան վելվարան թարատտն ծախան պրիդ մի տեղավը ու բաստու ռավաղդուն ծտեսնի ադրավ զարստա ուիմը։ Ացավ գաստամաբարգը նարաղդուն թան սավվլ դար իվլ վլ դար բոլթարըն բրդկանց գումային տարում պրիդ մի տեղ։ Եվ միակ պացախադուն վելվարան արվլ աս դար ուղթ վացա մայմայ։ Վելվարան լավարդ վացա բուն վծագան բիսը։ Վելվարան չի դատը ուդուն մանամ ընգայդար խամավա պասպրտտը։ Министерство образования и науки Республики Южная Осетия начинает сбор заявлений от выпускников школ Республики, желающих принять участие в ЕГЭ 2022 году в Северной Осетии. Заявления принимаются с сегодняшнего дня, то есть с 13 декабря по 18 января. При себе иметь копию паспорта Российской Федерации и справку из школы.
Տեսեմ դեկաբրը բանսան արծավզան զնգուն լինգվիստ աբայթովասոյ ռայգուրանբուն հացբուն մամ խորըրածստ աբայթովասոյ զունադուն կոստեթը արթատումը վաղտմա արծավզստ ընդար մազալտա կոտ խուսարի ռստոնը ավտա մասկոյեդար դիմադարտարքանը նաոց խսակ չիրտխոթերի գինա Սնգոնդ իրոն ախորգոնդ աբայթը վասոյ ռայգորանբուն, խուսար իրստոնը բանսան կանձստը չինգութը պրեզինդացիա, ուդոնստը աբայթը վասոյ զոնադուն կոստըթը արտատոմը, ամա զնգոնդ ախորգոնդը վադել մսինակտը ախամնումիմը, վասոյ վարդ, չինգութը մխորը ռացըդստը խարզավուդը վունդ ալանի է վինանսոնը խոսայ, կացեիս վիդարգանագու պրեզիդենտ միբլթը անատոլի Ամերը մեզ ամերվել, ոս բերնեվելը արվել ունդեր, ամա բոխոտը տենեզ մենը նա դիրեկցիմը, նմա զողտո ուղոծեմ է, կեզ աղնեկա, պրեզինտացի ուղոծեմ, վալա մենեն մակ ու դույդի սովտը, նմեն գետեր Անատոլի Իլիչխոմ է զունո, հայ պրեզինտացի կենեմ ու մեմ Անատոլի Իլիչքուն նա ու դոյդ, մենը վորդմակուն նար բոլա ու դոյդ, ու էդ մո խոցը էստեր չինիկ նարո ողտոյքոմ, էստեր օրգանիս զորգ ուտենք, ամա արմագ էստերու, ամենը վորդմար բոլա ու بخوت دستم هم زخت است بخوست کندن سعی در بخوست کت سرست دمای راخت دمای بیتر تزوی خود بانوسان کت او مگس کچینگو تلا وردر زد است خوصا ایرستون سکولاتن بیبلیدیکاتن اما موزیتن آفتما پروگراماتن مالو سگ اما نوکفل ترل چیکوس و چخورگنجتن چال در اگزیمپلیار اروز در زد است سگات ایرستون ما زوناد ارتاسن انسیتود ما زاج قو زونادون سندر ما بیریودی گون راوغ دت ریداکسی تم فشچتم اما باید تم فندما کننس چینگو تا ایرون دیاسپاراتن مسکوی اما سانک پیتربورج انسیتود تم در آرویتن Vasoi questa te trecine festo, se ne festoi, favarem zevgete, favar ocham fendiekte, ne, a me mo favar jostenic kodus kutui hevi zevde. Je questa tenie ester monografi tenie fin fundamentalon questa te men darogam. Er megze tenge favar megis. Hace er mege, cines paido keno, me irun fesived, me irun ochorzo, me cina bohetso, ui ochorgenek, etzegen je benoteni uc ochorgenek. У мене ме у јас ба фез ми ногује, у јас ви сојде ермек дзисе, а ме у омене феси ве тхе кусуј. Հոսը բում մա պրեզինտացի ու աղդրցավձան զնգոնդ ախորգոնդը կոստը դու է ունիկալ ու ռավաղդադան դար։ Պրեզինտացի ու աղդրցավձան Մասկոյ ու վրսսակ այվադը մուզի է։ Կաչին վաժտը խոզը մաձալ մա խոնդրցը դստը Սենտրը դիրեկտր ավայտը վաստոյ զնգոն կստը թենպրդ գունդը ռիտ կալիգի սարդար ծբրդը ալիքսիի։ Մի վարասադա նավա ձամազը կարուն ավայտը վաստոյ յախորգանինա գոցալտը վիտ ալի սվենտ կոտտույ խզդար կստը ծալդար ամացը պարամտում թը արմաջտա։ Կացը թը Վասիլի իվանը վրդրավ զարստա ամասարավ արտա բարակ ոգավարդ մագասկա։ Վատվածն խոդը աբայտը Վասոյ ռեգոլդըլ սադա դու ազսը խաստացըթան մոզարդ տվալգատտը։ Ավզարստ կոստը թ دوین ایو ما پریزنتاسی کرد سو دوید مسکوی در ما آم در و دو دوید ایت تک راستر به ما ما چی فرق بود از کن کن مدورک دن آل خود در آل که سا آده مک در با کستا با فده بون کنتونه الیکسی در از در اما مخ لکات کنتم نخیصن نه مخ لکات کنتم یرستونه ما آبایت واسوی نوم سمی با وقتر کنم نکن منه ایران آدمه کده کنن آدمه او کیزه نکه و فلا نوجه در ما دوه در ایو ما کاس هادون است یک استته من هادون تست یک استته المخاص و دو دایت بیره راستر Ավտամա պրեզինտացի ու աղդրցավձան դկաղջինը գանդար կացի ավտարուց բրտը ալիքսի։ Սխինվալը մամխորը ու աղդրցըտ պրոֆեսոր պիտարտը զոյ այբ ռաշուրա։ Կացը մեխաստրցը դստը աբատտը վասոյ զնգոն ծիտադատա։ Ա
Сывелеты хореографион ансамбль Арворон ацебунт гастролтеуэлт Железноводскан сран хадрайста Айсидура Дункан номел национ премии фэнзэмахсанадамун конкурсы. На республике Эвзунг Минаверте Сахи равдустояк кагаям асист Валахиз Залте. Бастун дарайуна ацхасак тидит роза бацеттагунт армэг. دوه فکساق بناته اما گراند بری ایرون کافت سخست کنه تخی سوالت خاریاگرافیون انسامبل آرورون انتشتنه یخی رافدستا آیسی دورا دونکان نومل ناسیون پریمیه فنزه مخسنا دامون کنکورس کچه وقت سد جلیز نووزگه فیستیوال نوم را خود ارسد زندگوند کافج نومل کچه ستر خواه باورد بخواست خاریاگرافی رای رسمه نامیناسی کافکازا کافت خوصاری رستوینگ انسامبل سخست کد تا ارتن نومره ایرون آدمون کافت سیمد رامبلت تا گراند بری Симт является жемчужиной нашей культуры хореографической, и он заслуженно взял гран-при. Я смотрел на другие коллективы, там тоже были очень сильные коллективы. Там еще было три российских коллектива, которые выехали с Владикавказа. Они тоже забрали гран-при и два первых места, но они Симт не показывали. Симт показали только мы. Ансамбль сыхасткунд хонга ама авайра кафтета стырталмантан уақтой жюри юангтыл. Дуа номер дар фестивале басақстой фитсак бенатта. کنکورس نسانو خاریاگرافیون آیواد فارس بالاو نمیه پاپولارون کنن فیستیوال خیاد رایستوی چگات کافکاز آیوادون کالکتیف تم انسامبل آرورون افزون کافچه تا گاسترول تو دست فتساکات انسامبل خاریوگرافن خستم گسکا سوالتن سبون سیس ستخ سینادل فوالاخی سوون اما ریسپوبلیکه رافدستوی اکاگی Коллективов там было около 80. В номинации «Кавказский танец» участвовало свыше 25. Все волновались на самом деле, потому что дети в первый раз выступали. Это был дебют. И я думаю, что дети справились. И мне очень приятно, что дети выехали. Теперь они уже увидели и сравнили. Ансамбль Арверун Арастерсы дуэмин стасамазы. Умагаскасын зензинят таис формайма. Ансамбль Уэнгтан Железноводскма конкурсма отсавын бантыст саны ярджетыс бунсарты, ама на республикай айвадун коллективты хосай. Нам помогли с формой, это госансамбль Симт, Хугаева Диана, Шетюмая. Я хочу сказать огромное спасибо всем тем людям, которые нам помогли с этой поездкой. Вот, спасибо еще и, естественно, министру образования, потому что она нас тоже поддержала. Но еще хочу поблагодарить моих двух репетиторов, это Джоэ Варсен и Мардан Валана. Без них мне бы также было бы тяжело и не получилось бы много. Спасибо им огромное. کنکورس سترن تستفست انسامبل فخوت توی خیسم فیستیوال تخواید رایسن من. انسامبل آیوادون گوختاری کنک تدیتا سمزن خستم گست که سزرده ییس نوج فل در کوسن. سمی سک اوخ بافتا ستر در انترستتم. تدیت روزا استاد زاور اینفرماسون رواغ دابون. Президентун фундай дартардар арасцан саран хазарта. Хандарта амран кнук хазар хитсавта баудзисты гурата царак джитчойта суслана бинунтадар. Хазар арастады фаделуна ватхаса губустагун дай репортаж. Республикай царжитай ясарду аварта фахоздар канина каман ставодунан дартардар арасцан саран хазарта. Нук хазар арасцан джитчойта суслана бинунтандар. Водун иртинда сазы царан саварион хазары кацы бақыг дартуамин истам азы хастерастаджам. Царан ватыл кумку масымбалт изнаджи намык. Бинунтан сахитсан фадат навыд хазар самал канын. Аварион хазары сахитых тайбат сал саджита кутуй сал дар хатаны. Ама аббад ацасты царды стовым. شرکت در آن کوتوم، آن کوتوم نخواهد که مگر فدیم، وجه بخته کوتوم، شبنی خودی با ورده مکهنا یول داری افتاد نخیجی پته فچار استم. فعلا که در داده مخن ویاس نبود ندیشه میکدیم بر افتاد سر استوی کم. دمگه بونی نم زمگ نزن نویست از مرگ کوتوم، آخه دمگه اینم دیس. تی ای کربو خصل استم، ودی یه خود نجومت تلوس کرد نرو کوتوم. میتخمینم خجور در افتا و زرول دیست دیگه که دیست مینان تخیستر کد رازر داومه گست کسا پرابلیم از کد ساکنن تخه خات دست اپت پروفیلون ویدم ستوتم فلسن زواب نوید فستاگ نفس ماساود پاسا خات سرخلا وگمه با خاتن آفگوست هیرم رازیل بازیل کودتان فستام
حال ولست به در اول که مدر فستم که ما بیزگرن نودون اول که مدر فستم سا اطفیت در با منر مادر استدت داجه ما راوی ها بشاد کن توی فلا روزگه نیچینیش کن دام رزولتا چه ندیسی اونو خواسته سا اولی نفستون ریز دید منو دونی لیچ من بام برستم افروده بشال تخستن ویدر بشال منتبیر رای دوت بگم روز منم خجر و جیه شوفر شه کریف است کریش بنده حوجه نیست نربینون تنگورت سنتر آرسته و سرماگون خزار کچین یا فزوات ایومی یک سیسکایا و استای کوادراتون میترم آرست دون کسته تا خست کن آرست دون فیرما گوریز چی چو تسوسلان کد رازر تا او مگسکا یا خیفن دو مگسکا آرست دون فیرما براراب چه سلی ونزینت با خواستا پرایکت ما اما سخیفر استای خزار بن آرستر سد نکنتر شهر متبیر ما براراب هارتور تخچه خورزاده مگو شه زغم بایده وی بمبارم بایده یشهر منتبیه کم در ممجش در خواب ارتکسکه در فکرم بایده یه ما فیلیم فندم بایده کت در شدر خزار آرستاد ما ارونالتوی آلسه از آفگوست مایم اما در سدستسیز تعمه کوشی تنر رستجه تا ارونالتوی بسته خواه بمبرزم مم گوبوستاگونده کزی تازمت اینفرماتسون را وقت آبون هر وقت که نوک دومین دونده که گماز ترادیسی مگست که نوک از مراره سوخت کنز گوره تمه پاسی لکت سیرا گونکت افت تاوزن آتساز در لینینگور رایون نوک از اربالا و مسخی کتزت ده کنند اما سم چفند ده ایسو مرتم ریس کود ده نواز خسته کوکویت انجریلا لینینگور رایون نوک از اربالا و ترادیسی مگست که بان سان کنزست ایرد برگ بونو مازل ته آوازنه ترجه تمن قلمه کسی اتساق نوگازون اتماسفیر واغ در سوزست کانسیرت ده. سیراغ نوگازون مازال سوزن دو نخص زمدیگا بره پاسیلوچه چیندر یا برزوند آسمی در کمن و آخم نوگازون زاز بلاس بایگون کنن. واغ در سوزن کانسیرت در کسی خواید رایست است خوستاری رسون یا گسترادون زارک گنجه تا امانی مادر تم. Администрация района и отдел культуры готовят новогодние мероприятия для жителей района. Планируем провести несколько мероприятий. К концу этой недели уже начнется установка новогодней елки, которую мы заказали. Она в дороге уже. И в конце недели мы уже поставим, будем украшать парк культуры. 26 числа у нас планируется открытие районной елки, где будут участвовать сказочные персонажи. Там будет Дед Мороз, Снегурочка, Баба-Яга, Смурфики, Снежинки, Снеговики. Это будет театрализованное новогоднее представление. Мы соберем всех детей района сюда. Много зарбалают разма Ленингора поселочек Венгтерора Сутхендзисты Ирд Барагбунун Гирляндата. Поселочек Сейнтер Валдер Савдзен Много Зум Мазал. И организатор Теневску Деверен Сума Гэскэвэй Вэдзен Айв ММА Штабун. Район администрации Кухтари Вэгат Свент Кутта Много Зэйра Гатри Буд Пластмаса Эзаз Балас Болханен. Кэцэй Аце Бунте Эрлас Тесты Мэскуя. Барагбунун Мазал Тавалдер Савдзисатиня Гара Зуна Экавтедер. 28 числа мы проводим концерт в Доме культуры села Орчусан, тоже с участием звезд севера и юга Осетии. 29 пройдет концерт в село Цинагар. И 30 числа будет в парке отдыха дан концерт в честь Нового года. И хочу еще сказать, что домам культуры поселка Цинагар и Орчосан тоже мы отправим елки, чтобы народ района встретил Новый год достойно. Нугазун барак бун размасывал атта анарка цефин калмакасын сылабарттам. Ама хурс традициссиз район эппат сывал аттан отчинек тэкупы тэбай варын. Нугазун барак бун мазалтас организации кэрэнэ химарайста Ленингор район администрации культурэ хаят. Кокойт Анжела Куцте Айда Тататаксана информацию на вахт Абун. Нертабазон Гаут, цепер да сам дика барабун гады бараккан антима. Кой сайудзан хур бун гад бунай фонзе махсавета ю градуса карм. Завар районе дар хур бун гад бунай авда махсавета 2 градуса карм. Знавар районе ивга асэст вэлдафа кармат бунай аста махсавета 800 градуса. Ленингор районе ивга асэст бунай хсаза махсавета 8 градуса карм. Республика и столица Цхинвала дар ивга асэст бунай хсаза махсавета 8 градуса карм.
Ахамдистина информацион службе бацатегундер мачта каттаритер кусут хорс хабарта ама нарадун фин бадма эфира.